Астанада Науруз Улттук сыйлыгы табысталды. Осылайша үздік айтыскер, күйші, әнші, жыршы, зергер, шебер, үздік тоқыма шебері, үздік шабандоз, ат спорты шебері, үздік тоғызқұмалақшы, құсбек және үздік атбек анықталды. Бұл жылда ұлыстың ұлы күні қарсаңында ұйымдастырылатын бәйге. Биылғы ұлттық сыйлықты елдің түпкір-түпкірінен келген 13 адам алды. Топ арасынан оқ бойы озық шыққан үздіктерді қазылар алқасы анықтады. Bayağıda osu alğaşında özümüz katıskanda osu bir 8-9 atalımının aynalasında ğana ötür şağın bol bütkün. Al endi kazır osu mına 9 kumalak Kazak'tan ulttuk oyundarınan. Sonunki mına at baygesinin özünde mına bayge jarısında ülkendir men jağa osu bayge katısatın kışkente jas balalarda bölük. Жаңағы марапаттау осы биыл енгізіліп отыр. Мен жалпы Қазақта түкті кілем, тақыр кілем, алаша тоқу өнері, жаңа кигіз үйдің барлық әбзелдері, бау басқұрлары және де Қазақтың ұмытпалып бара жатқан сол бізге істе өнері, осы өнердің барлығын дамытып жүрмін және чи тоқимын, шашақ төгемін. Жалпы Қазақтың ұмытпалып бара жатқан барлық өнерін алып жүрмін және үйретіп жатырмын. Бұл менің осы халқыма беріп жүрген өнерімнің Elimde Kazak'tan önerin dərbdeyip jürgen, çetelge tanıtıp jürgen engegimnin bağası. Sonuqtan bul mağan ötte mağızdı. Menin en kirmet, endi alıp tırgan selamının biri.